nekore kiugwichania kikenyara kubatigira abanyakenyero bense mu ya Nyamondo P ye gutoka asisa location ya Santa ime location ya Bugusero noti amona abantu babekaine kubwatekana amono gutungurwa ku mungino yo mu asamaleta Aris Mora oyukagire goitwano mugakoe ase amaleta Patrick Gisiora asamalieta nche wanguru kwe Edward Ochwangi oyo Gisiora enaliere taliana limanyekanite aige sindenka aiga mwamuro muntamone oyo murugi oye nero nyarugeti nero nkorete kinyangi kyonse igo musigete andige bamenyire buya kurwenga kyonse kurienda akaikenga kiende bagaikanie nga kiende bagansa kuminyokania goikabono iga no kuminyokani woka kurueri torabake pakabono emotenya gusira ekero tonyato ikena asenke iga nigo yarenge amono borro amona magenda manene amone biroro ebitindike gima kubwatekana amono goitwa ku mwanchobo masikani artarenge kurua se momuro minto kujesimokaye igare komoro kuminyoki omominyoki komoro omominyoki igomokaya nene asa menya bune buoye nsobo iga anti agocha ogoika buoye obengabi ominyoki guira na sobo anti omenyire nkama tukamange sana mpaka muna bono kerachite gocha buoye mugakoya gocha kumuita kubwatekana barwo nigo batabuna nigo omukagiro yoiga nyara gutwara chimbwa chitari chinkerno egento anne kyabere kubaitania ase enyomo yabo ase kakyamatuko amatambe egento anene bagikelie na gutabuna nigo getari egiyoko kyam yani obogima bwanti nigo bwarengo bokongu mono komenya numusacha oye niga arenge gocha muna goikaga okoira na nkoto tebinga nonye nachiete nonye naira na gocha na getwe tomanya ko motaiya nti bona ikumaite kero gwachire buo goitwa ngio gochigwa kororo rase ngenjo okoire chiara machinyingo mubere anti atoteinga na bonko genda sokorora abana balintige toro rase ngenjo alimbuone tinko batingenda ororo tomotainga bonne gento gokora ogocha gutiga kogenda buo abwa sengenjo nkoumiore anti niga bwato bwanchani no mugakoya lakini umugakoya nene mono tabwate bwanchani nanti yaito njendo chengebine mangana geta makongunta nya korora nande ntanya koigwa korenda abantu abakurukare bune bare iga bune bare nande bune bare bune tokoteba bune ntu abamu aba bune abanyakinyoro mbanya komenya mu buyaigo nigo banya bakubulie abantu gutwara chimbwa kire chindonge na gutiga kwimukya ebitambokero bune biga byo gutungorana kebo moyo ngakwini gotongenti bono ngosinyunga ngaki mwateba yange kumbura nyane bintu binde byamagoro bikumbura ngaki mwakwana nkorangerio mwisione amwoma ngaki ayo igwete ngakwini bakoteba ngakwini okure kwini orori kwini minto mate ngai tokomnya kojo togoika amaene togochigwikama tokonyora amanyinga na barange butie mona gento aichirense iga nande kende Nyasaye ntoliko bisa ntuna bamu aba ingonyore tari omwana oyo bwo omocho korore korarama enyombe yeime ya sokoro yaye ntware gocha komanyanga mukamo muro minto yokure ntoma tubona ngajare chikomorta gocha ndoche ngochiai nene ngana yanyarage kwimukia amagombo amone biroro ebinene asi amateye ngare kolianania amaino na kwikelia ekoreke gamono oyo sirrema momento no yo muitata windato momento njana na tindika mono yonde isiko
Soti na chitawari tukuria Thursday wiki yarita mambi. Ngatema kugamba nere gaiga. Karanga koigona kwa ya no kwa nengoyo. Ono njengaranga ndo karanga gosoka. Asoka ngagenda. Ono ke kali tukuria ra mambi. Nalingo nyore simia go chasende nga omongina okure. Omonto omwitete ndata. Enara sana ne sinarenge. Nasunyo kayana. Natema paka nekirera iga. Anyore mama ekenaro okure. Omugaka mbamo kobera sama kobete gochi. Njeke no mugaka na temere kugamba renga kenta sana. Unanjo mwana oyo. Tali konyugwa. Nandi mna kwa nera iga kwa nere muno yo moyo kabere egenda ko ngimukali no moro. Onsi asobwa monigo banyara bakubolie abantu bonsi wantana na gutwara obwamate oborowiya. Samuri tanguru ku Joseph Makori obayoti. Njoyo bono osirire osoitiro murugi oye oyomba mwabo. Bono asegenje njenda kwane weterase enywomere ya bono. Nigo yatwara obututukanu boro banene. Butabwatia kegori k'emiaka. Emiaka eremenge mpaka emiaka eremeke igo babwikaine ase embu. Nare gusaba abantu bonsi abagaka ase babeta na abasae tugikurigereria gwetera na kinyomo kiri ky'abantu buna kimenya abantu bamenyeta ase chinka. Titorora na muna chisese choro sana. Torora na muna mwanya abantu nde bwenzi. Omukagiro yigani gonyara korusiwa asinke yigano kuirwa amuna wanyimbo ika asigeta seni kebanyimbo ya Kisii Central ekero obutuki kubwatikana amunengane yiga bogendrete omubere onyagusirani gonyara korusiwa asinke yiga na koira gwika asinke ndu ya Kisii Teaching and Referral Hospital ase okendrete kuganyete ogotugutwa kwae Kuria yago cha sinkirenga buneyo obwamate kurwase abaturete abutokoroka michi 10 wae guchinguru chogotena soboronge na gutarira kire family koyoranga ekarobe gwo bokombwato kyororo umuchando kyogero chicha na babwati kogenda na bora bwati amatuko pakekero muchando yo chokoyoranga aita no mongino bwato muchando kuse no mugako bwato muchando baro bateba bono nyore kiriga omongina koragenda sino neroro nayo mugaka koratimuka ende torenga umuchando yo no chikwera inere njirando chere nene ko turabwate siwe mono na serikali etenene mborunge na gutumika bagaka benka abakuru kwa batureti michi 10 baba ichinguru na nda bagaka obabe bangenjo kibe myake ngana naki na ndo mugaka uyo manyirwe ekegwango kengana naki ase obongaine bwaye boria kurwa chagete gukina mpaka ikire uranyara gokonya nabantu nigo egati abatonyororo banyara bagotabuna nigo keregento gyo goichane muno ase banyara bakubolie abamwabo banyare anne bakwimukia ebitambukero byo kwene kibuna ekero banyara bagutwara amangana y'obututuka ndubuna yiga ase genka banyara bakugayana ase nchira erengia eyo keripotolya egeta seni ye TV yenka Irene Lucas Mogaka.